Langkhat pa chu na ka khal hang bou doh hi chu ipi ti na fit ham. Ai chu ban ban nung lut tiu chu. Na tai pa, introduction kan bol jo le na, nang na hung din na, nang ho ka introduce u, aban chi jo phat le, pa mun lan sa ding, aban le cha nang na hung to ding, nang ni na to khom ding. Ele, track hoi hai tha ding. Live a khu ni comment ho a dung jia khu, nang ni chila chu ni sa le to, au ma le chu request. Na sa sa ding chi man ding. Phat le track tha na di gui chu, gui chu ham ta ma pa. La, la ya, i khat a ki khat dan te, YouTube a. Em chon, pha le tai ding ta. Ding o. Ta na record ta. Ding o. Ti pan ta. Ti pra ka tin ti mo. Chi la ye chi ve ta. Pau mi lo na focus chu o center ding ta. As, la ya hung ke te te de. Cosmo jong khat kit lou, natural tha kit na live sa kihoi mo dan. Ne, ho khulai dan a Cosmo. No, ka jat kilo he. Ho khulai chu khat pa, khat pa chu lo. Record no kipan o te aga ye. Kipan live kipan ta mo. Oh, sorry. Kan yo yo kit live. Hello, hello. RB Media Live ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Ha? Sona pasa chu live kipat ding katiu hitan, setting ho kabol tu, sound ho, ipi ipi ham kabol lou le. Tua chu kahung kichai chan u ahin, gei jong le, live hung ve ho jouse nabonchauvin, kahin lem uve. Welcome to RB Media Chat Live. Tuni lha a special invited artist ahilou le special guest a inei u. Introduction kahin bol ding ahin. Compere jong hi poi, this is very informal live ahi bou in na. Ajou khat le program ni hi sauvin. Te program hi poi mipi jouse nabonchauvin. Ti chu kan seinom hin tin. Tunia ha dinga artist a inei u la eihin sahpeh diu. Tujan night concert ti tange, la eihin sahpeh diu. Apatna pen a Gollhang Paomilun Haokip. Ama hi Gollhang Paomilun Haokip ahin. Pa Paomilun Haokip ahitai, pa jo ahitai na. Ti chu ka, sorry, sorry for that. Nungah hon gollhang ahi tapoi, ama hi upa ahitai. Abana chilanga hi chi vetong o. Ti ya jang mang jo kin. Any problem? Kho he. Abana artist, la hin sahpeh diu, nungah Ngainu, come here, come on the stage. Nungah Ngainu khatvei introduce hin bol ing katin, amun live a mu kha nailou hon, ana veu te, cha hung dingin nang nalim kona kimun a. Look here. Ama hi nungah Ngainu ahin, eiho Kuki society sunga dinga lasah thim mama, minthang mama, khat chu ahin, tuni lha hi ama kona jong la ngai tahtah in angailhah diu ahin, live jong ahin, live mong mong ahin, ahung ve, subscriber ho, live hung ve ho jousen, ihet diu chu, keihon chilanga la kahin sah diu program, kahin host u hijongle, audience chu nangho nahi tauvin, online a, social media a, hitia hi live ibol khom u ahin, concert tobang a nagel u hitin, koi tobang la deilhen, Ngainun hiche la chu eisahpeh le kadei e ti um a jongle most welcome, aban tengle, upa Paomilun hiche la chu eihin sahpeh le ti ho tobang aum a jongle nahin sei thei u na, ahilou a jongle, kei a kona, la nadeilhen um a jongle nan sei jing thei u, akhoh poi, chuchu comment a nan sei sei u chu comment kan sim diu, chudungjuia chu, nangho compere na noiya chu keihon la kan sah diu ahi bouvin, ipi hile phat jong asot tan, phat jong kahin losao tan, compere jong kahi dih poi, tun lha kei jong, mi ka introduce a kei ka introduce lou. Hello. Kei kahile, kamin Choni, Hemkhochon Haokip kahin, mi jousen eihetna chu ahile Choni alias Bakes and Cakes CCP since 2021 kiti e. Chuchu ahin, tuhin, concert lang nalut tau hitin, chuchu kei kahitan, kei a kona jong, la deilhen um a hijongle, most welcome. Tua hi apatna pen a artist a la hin sahpeh diu Gollhang Paomilun. Gollhang kasei khel e, upa ita bou e, nungah hon gollhang isah uvin nate. Upa Paomilun Haokip. Achaina pen a kahaipa, Hello, ka confuse chu ngai tang o. Tun lha artist e keiho thum kahung ki introduce chai tauvin, abana hi khat ana introduce kit u hitin. Artist Len Upa ahitan ama jong hi na, hijongle mipi hetthei dinga chu Lelen Haokip na. Ama ana introduce utin, mipi ho live ve hon jong amu nom ding ahin, hung in lang chilanga hin, na looks, na mial hung kimusah o mi. Hung tang kau lin chilanga hin, min, Lelen Haokip na, ama hi mi jouse het dinga chu number 4 heroine Sapa khu ahi e, ama hi, ana chi ta kum ta. Chi chu ahin ama, an jou le chila jong chu ahin sah ding hin, aban teng le, keihon nu kati u hin, hijongle ama hi nungah nalai hin na. Heo Kim Chan, khatvei stage langa hung dingdoh piu le, kipa um inte, chilanga live a audience ho hin, na mial na mu nom hin na. Album a chu Cosmos kari kara khep ma hin, tua hile natural face momo hin cha chu, min atah tah an le natural face avet nom ahin na, chi chu hung in lang khatvei stage langa hin, audience ho, hung o, audience ho introduction ahin. Ama hi U Kim Chan na. Slide khong. Camera hi thum kifit ahin na. Chilanga hi an vet jing ahin. Ama hi Heo Kim Chan ahin. Ama la sah jong, nan request val an sah jing thei ahin. Na het lou va jong le tu apat pat na hi YouTube a na hol uva. Ngaina sah sah chu comment a nan jel u nong le an sah diu ahi jing e na. Comment jong sim nai pote an jou le, comment ho in sim u tin tuhin, tua hung ding sese chu artist ta e na. Time is limited ahi, hijeh chun so pau, come and take your times. Mipi jouse gol, pau, Paomilun Haokip lemna ibon chauvin, i phone u, ana ngai tau hite. Hello, hello, hello. Lai bol kha na lou sot ta ipi man man sat diam jong ka het lou ta chu hoi chi right hoi chi left. Um lou pi na. Um. Track choi la lha de. La lha de. Lai pa na. Thei ve ta pau. Lou de na. Ka ne thei khel hai. Comment sim ta. Chon hi nang hilai tou den to. Chon. Chon hilai tou den to. A chi poi. Chi di, chi di. Ka jet ka vei ka ve, kipana him umlou, kinepna jong umlou, kisonpi thei umlou. Lungmonpi thei umlou. Ka flop de. Aha, gin poi. Ka jet ka vei ka ve, kipana him umlou, kinepna jong umlou, kisonpi thei umlou. Lungmonpi thei umlou, hi leiset a hin, Pakai Pakai nangma louvin kei ding jou ponge. Ajing kavei kaven, kipana hin umlou, kinepna jong umlou, kisunpi thei umlou. Lungmonpi thei umlou, hi leiset ahin, Pakai nangma louvin kei ding jou ponge. Nei dinpin kahin lhangai jinge. Aban jeh in nei kai le, nangma louvin hi leiset gimna ho pal jou ponge, nei panpi. Nitin setna ho hin eibom jing jenge, Pakai nangma louvin kin pal jou ponge. Vannoi nopsahna ho kanungsunna din, na thahatna chun nei lhonpi jingin. Nei dinpin kahin lhangai jinge. Na ban jeh in nei kai le, nangma louvin hi leiset gimna ho pal jou ponge, nei panpi. Na thu hi kajui jinga, na dan thu kanitna ding. Vannoi toh kikang se a, nang kangai chehna ding, na Lhagao Theng panpina kangai jinge. Nei dinpin kahin lhangai jinge. Na ban jeh in nei kai le, nangma louvin hi leiset gimna ho pal jou ponge, nei panpi. Nangma louvin hi leiset gimna ho pal jou ponge, nei panpi. Kakipah e. Abana hi Chuni Hemkhochon in, Chuni Hemkhochon in lasa hin pa hi. Comment ho jong ahin bol tamtah umin, comment hin bol ho active tah na vet nau akihe thei jin. Lasapa jong aman 5 minutes a sunga chu kat jong ti kat thei lou ahin na. Thanom tah a, gunchu tah a, supportive tah na, lasapa a lasa nahin ngaichai uva, asa sunga jong feedback nahin pe uva, abana dinga request nahin bol uva, comment nahin bol jiuvin, viewers ho jouse chunga kipa thu isei kit uvin, kahin jou le la kan sah ding ahin na, tuni lai kei hi kathi khel ding chan ahin, nahin hethem uvin lang, ajeh chu kei hi tuni lai hi ka BP na san jeh a chu rest kala ahin, kei hi last khut lam kham kahung hi ding ahin. Tua chu mi khat in la khat khat asah jongle boring in, mi khat hin kijom in ni ahin sah ding. Ti jou teng le, Ngainu in request pen chu ahin sah ding, aban teng le, aban ban a hung kitol diu ahi. Chi masa chu khat um hilou. Hama. Kasei khel e. Tua hi Papau in la khat ahin sah peh ding ahin. Ama la khat ahin sah chai chai le, Len Haokip na. Ipi a mix. U Len Haokip, aman number 4 Heroin Addict nga ti la chu ahin sah ding ahi. Chuchu tuni lha live a hin ve hon request atam mama jing in na. Tuni lha chu U Len is very recognizable ahi jing tai. Tuhin artist Pa Paomilun, asei hah tave Pao, Pa Paomilun. Paomilun chu abana la sa dingin phat mun in pe kit tauve. Hello. La thah jong kanei tai. Akidang in aloupi e, nei ngailutna ho hi. Alhingset in achamkim e, na mi lungsetna long lou hi. Leng Jesu, kahinna nang, kakiselna kakulpi, tetchu nahi. Kahin laisetna vachoina la hi sa jing jeng ding kahin laikum kho hin. Kachan dia lom ahipoi kei, mi chonse lhinglel kahi. Tonsot gou lo din eisem tai, tonsot hin kem lou eipe tai. Leng Jesu, kahinna nang, kakiselna kakulpi, tetchu nahi. Kahin laisetna vachoina la hi sa jing jeng ding kahin laikum kho hin. Achemang jou tai kahinkho lui, kei nung chon kit talou dingin. Kahin khon jui jing tange. Tukal nung chon kit taponge. Leng Jesu, kahinna nang, kakiselna kakulpi, hetchu nahi. Kahin laisin na vachuina lahi, sa jing jeng ding kahin laikum kho hin. Kahin laisin na vachuina lahi, sa jing jeng ding kahin laikum kho hin. Pa Pamilun Haokip, ama la ihin sahpeh jiuvin, ama chunga live audience ho thakhel in kipa thu isei uvin. Thank you so much, Pau, for your time and for your beautiful voice and everything. Tuni lha kei hi compere dan a kahung um ahin, jinglam le khun live hi hung kivel le. Akhoh ahi na, informer na i um diu ahin, anun un um hin kisei uvin lang, comment jong chu langa hi active tha na kasim ahin. Tua hi comment dungjuia, live audience ho request ahilou le deisah dungjuia chu ichal diu hin tin. Len Haokip in number 4 heroine chu ahin sah ding ahin. Pau, nala sah tun nalung lhai nam? Kahe he, kalal thim e, tun lha chu. Kalung vang chu alhai vang, kadei bang kapudoh jou he. Ajeh chu ama hi tulai tah hin army training abol lai tah, in langa hung kile ahin, ama hi artist jong hi sepai jong pang ahitan, hijeh chun ana hethim u hitin, tulai tah physical fitness a dinga, ipi ti sei tham, fitness lang aha bol jeh hi la asah louna hi sot tho hitan na. Kum 3 jouva la hin sa hin, kum 3 jouva sa ding jong a-o chul nai pon, ama chunga kipa thu isei uvin, abanin tuhin, Len Haokip aman number 4 heroine chu ahin sah ding hin, U Len nakichai a le stage langa hung in lang, namel hoitah chu hung soi in lang, nathipna thei chan hin pudoh in lang, hin sa tan. Live a comment hin bol ho hi aban bana ihung chal diu ahin na. Mi khat in la khat bou seh asa apotdoh ahile chun boring ahin. Khat hin ato sunga hin ni ni beh asa le hin angai ho dinga jong ngai lolo um ding ahin na. Hijeh chun aban bana ihung chal diu ahin tin, anga lal pou hitin. Houlim lou louvin la hin sa loi loi ve, ole, ole, sa, sa tau tale, mipi ho sin ama limna ibon chauvin, i phone o damsang u hite. Hello. Hello, check. Chita. Van mo mihem jat laiya, vangphatna jat chung chung chi mite nei hin. O kei chunga vangsetna len pen Gollhang tha hoilai jong kimsuh thei. Upa in cheng thei ta jong vaichatna lut thei. Sum le pai singa number 4 na chuna cheng chun, cheng se dona ding jo in mang ta. Number 4 hi roi na dika, kam na thei a lom chu mi chin ahi poi. Thei na sa sa nga de lo, he na sa sa bol jong chonse ahi. Nei da jing ta lungset in hi. Insung kitoh tah a cheng ho u, ka vet teng ka dem o cha, nan ka dim ji e. Insung nom chu leiset chunga van gam nai te, nu le pa taona hung guilhung lou. Number 4 hi roi na dika, kham na thei a lom chu mi ching ahi poi. Thei na sa sa nga de lou, he na sa sa bol jong chonse ahi. Nei da jing ta lungset in hi. Number 4 hi roi na dika, kham na thei a lom chu mi ching ahi poi. Thei na sa sa nga de lou, he na sa sa bol jong chonse ahi. Nei da jing ta lungset in hi ro. Nei da jing ta lungset in hi ro. Thank you very much. Kipa umin, Ulen, number 4 heroine. Hit tah le ngai tah ihin sah lhah pi tauvin, tuni live audience ho hi avangpha nahiuvin, ajeh chu ipi jeh a avangpha u ham iti ahile, free a concert nahung jao u ahin, hijeh chun artist ho i support na thei u vetsahna in, ala ho hi ana ngai u hitin, thanom tah in imun a kon in hin share u hitin, hinsa, ilunggel ho comment a hin sim uvin lang, chulanga hi na comment ho kasim u ahin, chulanga hi sound technical lang problem ama jongle comment a hin sei uvin lang, chudungjuia chu kahin adjust diu, chudungjuia chu kahin correct diu ahin. So, Ulen, nala sah chu nalung lhai nam? Nge. Idol kan bah sah jing. Chuchu, number 4 heroine ahin request hon, nalung alhai cheh, nalung alhai nam na, alhai ahile comment a hin sei uvin lang, lasa ho i support nau chuchu ahin, abana tua hi i che pai pai diu ham? Na. Abana hi comment dungjuia i chal diu hintin, tua hi, tuni, tujan comment hi Ngainu in alo lim jing tan. Ngainu le Nukimchan in tun lha comment hi a capture ai jing ngai tan, hijeh chun amani hi ati kou gang lou ahile stage a kona hi ihung kisam doh teitei ding aum tan, comment a ihung ki curse ding ham, ihung kisam ding ham, ipi hung kibol ding ham khat kachunga hung lhun masangin, abana lasa ding hin kou loi loi ing katin, tuhin, Ngainu in jan lungjin um te hi request thum lang ahung um tan, chi hi angainom hon ansei hin na, nangho sei sei chu nangainom jiuva ansah ding ahi. Ama ala dei lhan jong um maithei, hijongle live audience um ahi jeh chu, nangho dei dei, nangho ngainom nom chu live a tun la ahi, nangainom nom chu live a nangai diu hin tin, atu hin nungah Ngainu Haokip from Pisgah. Atamjon ihet diu, ama hi ahung kigot jing lai toh kilhonin, aphun ve, akri kra hin kive tuh toh kilhonin, hiche kah chun nungah Ngainu hi, tu le tua hi Churachandpur, Pisgah venga um ahin, amaho hi mi jousen jong ahet ding ahin, hijongle nu Hoinei lam, ama anao nuichatna ahin, ama hi mi jouse lunglai tongkha, koikha la chu ahi ahile, thi kila choi ho, ti ho ahin, mi jousen ahetna thi la. Thi la ho vang chu concert na kisa thei lou ahi jeh in na. Thi la ho, i tongkha tah tah u, i sentiment nu, i heart nu, i brain nu tongkha um ahi jongle, chu chu request hin bol pou hitin, chulanga hi concert na ahi jeh in, concert na i ngainom u, live a eihon i dei dei u chu i sah sah diu hin tin. Ama akigot sot behseh jeh a chu chulanga hi comment sim toh thu kan sei ha ha ahin, houlimna bol le kari kara jong ti hou vin lang hijongle tua hi Ngainu ahung din toh kilhonin mipi jousen live ve jouse i bonchauvin i phone u na domsang kit u hite. Tuhin, jan lungjin um sa dingin nungah Ngainu Haokip from Pisgah, Churachandpur District chu i kou tauve. Lyrics am. Tua hi nungah Ngainun la nahin request pen lou chu ansah ding hitan, ahin ka request pen nu chu koi hitam, pasal khat le numei khat ham kati le, chuchu hin comment hen le chun pha in tin. Ababana kan sah diu hin tin, alanga lal pou hitin, pung 10 chan i sah diu hi na kho poi, mi khat in minute 10 10 kilo jongle aboi nai sai poi. Tuhin nungah Ngainu akichai ahile aman hin sa tante. Hin tang o. Hello, hello. La nahin request uvin kakipah in, ahivangin sah kha louna asot tah jeh in, i la ho hi eima sah ahi jeh vangin, i jui khel na kom jong um nom in. Kakichoi tho ding tam. Ngai thei dan dan a nin ngaipi diu tan. Jan lungjin um Zion khopia, ei huhhingpu lungdong in a um in, themmona neilou, themmona kisim in, Calvary lhang jon in akai tauve. O he asang ngei e ngailutna, mi chonse kei e, chuna thuguh hi kamu chen in kahe chen tai Pakai, mi chonse kei nei ngailutna san dan. Rom sepai ho chun aman un akai tauve Calvary lhang jon in, alua ling lukhu chu akhupeh tauve, akhut akeng chu akhetbeh peh ui. O he asang ngei e ngailutna, mi chonse kei e, chuna thuguh hi kamu chen in kahe chen tai Pakai, mi chonse kei nei ngailutna san dan. Mi chonse kei din van khopi, thisan in ahin hong tai van kotpi. Koi hijing jongle atahsan jouse chu mangthah lou hel a alutna dingin. O he asang ngei e ngailutna, mi chonse kei e, chuna thuguh hi kamu chen in kahe chen tai Pakai, mi chonse kei nei ngailutna san dan. O he asang ngei e ngailutna, mi chonse kei e, chuna thuguh hi kamu chen in kahe chen tai Pakai, mi chonse kei nei ngailutna san dan, mi chonse kei nei ngailutna san dan. O, ngailutna san dan. Ka kijil masat lou jeh in kahin bol khel tan, kahin sa khel tan, ngaidam kahin thum e. Chuchu hin a, artist jouse hin program som kiche jongle la akisa khalou. Nangin personal a ngaina sah vanga chu, ama program a che tengle hiche tobang la chu program a sah thei kahi jep ji lou ahi na. Tua la chu Gethsemane la ahin, Gethsemane. Good Friday la ahi na. Hijongle, ahin request nu, ama request, ama favor ahi jeh chu, live audience ho request dungjui a i cha lou hi jeh in, Ngainu in la ngaitah ahin sa tan, abana tua hi la khat ahin sah jom paipai ding ahin, Kashmir gam atiuvin na, chi an jou a pasa comment numei te Kashmir gam hi. Chi chu hung kigong intin, chi chu ama la ahin sah ding hintin, chi jou ahile aban ban a i hung cha diu ahin, ipi hile, live a tu chana lunglut tah hung pang ho chunga kipa thu i sei uvin, 20 minutes sanga lhing nai poi hi live bol u, chomcha nalai hin concert program i bol ahile 2 hours, 3 hours ho lut ahin, hijongle tua hi 20 minutes ahi nalai in, chilanga hi la ni ahin sah hijongle, keiho hin phat cha lam kihet lou ahin hijongle live a ve ho dinga chu 5 minutes jong chu lupna a na kijam pum uva na vet diu ahi jeh chu, nangho dinga asot na hung sot mai thei ahin hijongle, chi jou jou le hin artist ho hi khat khat na hung kitol ding hin. Tua hi ni nia hung chi hin an jou le khat khat na hung chi ding. Hita chu hin bol diu hin tin, thu jong kahin sei sot in, chilanga hi track kisuhto ji ahi jeh chu, a boring sanga tia thu kahin sei ahin, tua hi nungah Ngainu in Kashmir gam ti la chu ahin sah ding ahin, mipi ho jouse, i phone uva i vet u hijongle lunglut tah le thanom tah in ana ngai u hitin, emotional tah in ana ngai tau hite. Hello, hello. Tulai tah hi hai khop lou ei pha kit in ka genthei lheh. Kashmir gam la hi sa, ha, ka sa in. Hijongle sah thei sah mo kahin sah ding hin tin. Nini mo ngaipi pi diu tante. Mo ngai ngai ding hilou sah ngai ngai ding. Serious tah in na ngai uvin. Lei gentheina gam a lungmonna ka nei thei poi. Lei chunga paradise tia vannoi mi ahi. Kashmir gam jong kei din lei chung damun abang. Gam nom tampi ka chun e, ka hinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Ka lenna vang khu ka dalha insung mi akim. Vang khu jol mite jong kimsel in aum un. In lam ka hung kilen na lui apul gam ta. Gam nom tampi ka chun e, ka hinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Sengol te toh ka lenna gam ka dalha ni chun. Golte toh ka lenna lhangdung a em sel e. Gal le tol jing in vang khu kikhel gam ta. Gam nom tampi ka chon e, ka hinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Namdang ho lah a chang a hinkho mang golte ho. Jingsung mite le tui ngai cheng ngai jun te o. Hijongle lai tansa hinkho pel thei hitalou. Gam nom tampi ka chon e, ka hinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Gam nom tampi ka chon e, ka hinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Ka mong jou poi ka lenna Kashmir gam. Ka kipah e. Kipa um e, live audience jousen i kipapi nau vetsahna in, i phone u ana veu hitin, nungah Ngainu in Kashmir la comment request jong join ahin sa tan, ama chunga kipa thu i sei uvin, chuchu ahitan, abana comment ka ja dai. Comment dungjuia hi i cha lou hi jeh in, tua hi Henu Kimchan, ama stage sung hi di hitan, mipi live audience ho hi nangma ipi ti na puihoi ding ham, ipi ti lama na entertain ding ham, ti chu nangma khut a ding ham ahitan, stage langa hung phei in lang, tua hi Nu Kimchan in la ahin sah ding ahin, Kei din Pakai apha e na, chuchu abul langa patsa chu request um ahitan, tua chu Nu Kimchan in hiche la chu ahin sahpeh diu ahin. Hung phei o le. Nu Kimchan hung kichai ahile ban bana round a kahung kitol diu ahin, round and round ho kahin tho diu ahin tin, tua hi Nu Kimchan ama stage ahitan, microphone toh mipi ho jouse hi ama khut a kahin petai. Hello, hello, nabonchauvin nilhah pha. Audience ho ti taute hilouleh viewers ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Chibai kahin ma, salam kahin bol uve. Pungvai gei lheh tai na imu jong na um diu, lupna chunga pat na ve jong na um diu, ka la sah ban lai tauva, ei imu jong na um mai thei u hin jongle lunglut tah in na ve uvin ti chu kahin sei ahin. Comment a chun, kei dingin Pakai aphai ti chu nahin ha request le uvin ahivangin, kei dingin Pakai aphai ti hi kei a dinga asang ajeh chu tulai tah hi kei jong ka lol ana in ka peng jou poi na. La kasa thei pon, la sah ding vang chu ka kigot lou hin hijongle lai mun khat na hi aman adei lhen penpen ati jeh uva chun la khat, ken tulai tah a dinga ei inspire mama la khat na um in, kei sah vang ahipon, Nu Hoineilam Zou in asah ahi na. I dinga kei ka kipa, nei chom, Deichom Ngailutna akitin chu kasah nomin, tulai tah hiche la khun kalungthim atong kha lheh jengin, ngai jong kasa in, hiche la hi 24 hours tabanga kangai ahin, hiche la chu hin sa inge, adang vang kangap cha hi e, nopmo nasah hih bou. Adang vang nopmo nasah da phot na bou, kanom e. Hoi chong. Kichoi thei la, noh vet thei la ong la. Play pu mana vet thei. Hello, hello. Kasah khel jongle neina hethem uvin lang, ajeh chu kigin louva la sah chu koima dinga jong nop lou ahi. Kaloi ho jong ka oimo poi. Ahivanga kaloi ho jouse lah hi kei hethem mo pin kahe ti jong chun ahi uvin. Ajeh chu hitabanga live a la kasah na hi first time ahi. Kija lou pi. Hello, hello. I dinga kei kakipah da ding ham. Hahsat gentheina tampi thoh jongleng, nei ngailutna atonsot in athu jinge. Kakipah e, kakipah e Pakai. Mite mitve, mite mudan in kei hatlou bang le hattah bangin kakilang. Lhinglel lhasam gilchau hatlou kahi Pakai, nangma tailou kisonna ding neilou. Deichom ngailutna neichan hi kei a dingin alhingset e. Kachan dia lomlou neichansah, itia lungngai lou ding kahi. Hi lei hinkho chamlou kah a bei thei, tunia kidam, jinga kidam lou thei. Nei le gou jong chamlou kah a bei thei. Phat pha inei Pakai ding mang ute. Deichom ngailutna neichan hi kei a dingin alhingset e. Kachan dia lomlou neichansah, itia lungngai lou ding kahi. I dinga eiho i kipah da diu ham. Gal jou Pakai, gatsah Pakai inei. Vaigei ngailou, geisang ngailou, eiho Pathen, thina a kon hinna lampi pepa. Kei chun ngailutna nei chan hi, kei a dingin alhingset e. Kachan dia lomlou nei chansa, itia lungmong lou ding kahi. Kakipah e ka Pathen. Kakipah e. Live audience ho toh khel a keima ho kan bei khai. Dang sa kit diu ham? Hung thanom doh. Hung thanom doh ba ta. Tua hi U Kimchan in abana la ahin sah ding ahin, kei din Pakai apha pen e ti chu anjo pasal ni ve, ave ve la hung kisei ahin na. Chula chu hin sa in tin, track an kihol jing lai ahin, comment jong ahung hung nalai jing lai jin. Tuni chu live bol dinga hi pung 7 a kakisuhto ahitan. Hichu anai khat le chun, timing chu ana hun chat ding hijongle, setting kari kara ho kahin bol to u, ima jouse kahung kichai u le. Chijeh chun neokhat kahung sot khah u ahin, chuchu ana hethem u hitin, so, tu chung chu gei lheh jongle, imut nau cheh a, thanom tah a live concert ina jao u ahin, chuchu anop jo in na, amat val a hijongle, 7, 8 lah chu bu na nailou jong um ding, pharak lai tah ahin, tu hi anop lai tah ahin na, imu dinga jong lupna cheh a kium a, hitia hi nom tah a la kingai, hitia hi live kijao ahi jeh in, chuchu phajo kasa e kei vang chu. Aban live hung kibol teng le vang, neokhat hung kimajap tante, tu chung vang chu neina hethem uvin lang, please understand us. Tua hi Heokimchan akigot chai tah hile, kichai tam. Na bai hat lou ham? Ipi la dan ham? YouTube a a lyrics na koi lou na. Official video na ibol phat le anoi a na jih jiu lou. Kei anjo le, request anjo a pasa hung hi, kei hi comment kasim ahin na. Kei a di jong kana vet, chilanga di ho jong kana vet. Abon bon a hi all round a kana vet ahin, hijeh chun anjo le, Pu Benny kila choina ahin. Chi jong chung hiding aban teng le jalai jong chu ihin sah diu ahin, ana ngah lel pou hitin, achaina pen pen le kin closing ceremony kan bol ding ahi. Ajeh chu kei compere kahi jeh chu compere ho chun compere abol sunga chu ama le ama phat kipe thei lou ahi na, hijeh chun artist ho, invited artist eiho nam sunga dinga la samin thang tah tah ho hi amaho hi kou masat diu, chu jou teng le kei chu last upai a chu kei chu kahung hi ding ahin, chu chu ana hethem u hite. Namu nailou. Ale, adang khat sa jing tong ale. So sorry. Hiche la hin deilhen kei din Pakai apha e ti la chu Nu Kimchan in ana nei talou jeh in, ahin request nu, Nu Kimchan thakhel in kiphatlamna thu kahin sei e. Hijongle ama deilhen la khat ahin sa jo tan tin. Henu Kimchan akigot chai ta ahile. Henu Kimchan, nahung ki welcome sah ta hen kitia nang kichai nalou. Kino jap ute, comment ho nahin sei so so uvin, hinge kino diu ahi, pung 10 chan phat inei u ahin. La ahin sah teng ule, mi khat hin minute 4, minute 5 bep la khat kisa ahi jeh in, thanom tah in ana ngah u hitin, ana ngah lel pou hite. Khat hin sa nge. Hello, hello, hello. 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 I'm so sorry na, kei dingin Pakai aphai ti chu ala lyrics jong kanei ta hi in na. Asang jong asang val in sa jong kasa ngap poi, hijongle. kei sah mama, Mizo la khat ki translate khat hin sa ing kating, Jesu koma ti chu hin sa inge. Lei hoina le loupina kalheng jouse jong, kipana eipe ham kati laiyin, kalungdonna jeng ana hijo. Mitvet in pachat hoi bang jongle, lhagao hinkho achul jou tai. Kalungsung setboh nen hi Jesu. Ima dang kadei poi e, koima dang kangai poi e, Leng Jesu kakoma aum jing e. Lungdon le khoisatna ho eisuboi tam jongle, akim jing jing Jesu koma. Sa da da nge. Lyrics kahet talou. Na vai hilou. Ngaidam. Ajeh chu kala lyrics ho hi ka phone kakhel jeh a ana mang gam da chu. Sa ding jong kahe he. Audience ho koma sorry. I'm so sorry. Ngaidam kahin thum e. Ipi jongle amu suh ho jong namu uvin lang. Ngainu jong mu suh lou ta. Khat sao tin, aban ban a round hung chal hao tin na. Aban ban a. Chujou le. Nasa pe pe tan. Chang he, lyrics kahe na. Sa chai chu. Chujoh chu hi kit ding. Chang chu, chang chu ka by heart lou. Jesu kalungin kadei pen, Jesu. Nge, nang sa jing. Akhoh he na. Phat jan jong hung sot cheh cheh in, Nu Kimchan chu ana hethem u hitin, ala chu ahin sah bana lyrics ahi pang ahin, chuna kala chu abana adang khat sah ding ati ahile, an ki khat theilou ji ahin, hijongle ana hethem u tin, aban bana ihung chal thotho ding ahi na, lungkham pou hitin, tua chu ni hung chal ahin, tua na sah ding tam. Jesu dei pen, vannei peh chu muchen thei leng. O na dei bang na in nei pe, nangma bou chu lungset theina. Lungthim gil tah, nei hin pe uvin, na khopi hoi chu muna ding. Ka lungthim hi, ka lungthim hi, hin vahsah in, hin vahsah in, kei ding a um vana Pathen. gam nom a chun pahcha hoitah gamu jongleng, lhagao hatmo hahsatna ding, na lungsetna kalhah umlou. Lungthim giltah neihin peuvin, na khopi hoi chu muna ding, kalungthim hi hin vahsah in, kei ding a um fana Pathen. Lungset tah in halna neipen, na gam loupi neimusah in, na lhen chomte kipana ding, mu kanom e nei lungset. Lungthim giltah neihin peuvin, na khopi hoi chu muna ding, kalungthim hi hin vahsah in, kei ding a um fana Pathen, kei ding a um fana Pathen. Ka kipah e, na in ka sa. Kipa umin, Nu Kimchan in la ngaitah ni jen eihin sahpeh jeh uvin, ama chunga ikipa vetsahna jalin, mipi ho thalhengin keima kipa thu kahin sei e. Request ahin, ipi hile, kei phat ahung lhung tan, ipi ham? Kei kasah da ding tam, kei kalal chu. Kei hi, tuni lha hi compere lang joh hi kihile kati ahin. La chu kasah ngap jep lou ahin. Hijongle comment a chu jalai te chu neihin hasei uvin. Hinge na hin sa ing katin, ken chi jalai a te kahin sah chai chai le, ikhat Ulen in, anjo a request chu ahin sah ding, chujou le chun, O Cross ahin sah ding, ta chu lai na, na hi chai nan sei sei ho hi artist hon, comment a, asim soh kei u hin, chuchu aban ban a hung kitol le chun, la khat khat kichai, chuchu, tuni lha concert nung hi ding hin tin, chujou le chu achaina phat le surprise song jong um nalai ding ahi e. Taylor Swift concert ho banga khu surprise song jong hung um ding nalai in tin. Ipi hile, jalai a loyang te chu keiman hin support ing katin, ka o hung crack song le, nina hethem uvin lang. Hichi tam. Chi jalai a te hi ahin ngai, ahin request pa jong chu, thank you very much. Chila hi keima tahsa ahi vang a hi, kin jong, sah ha kasah la ahin, amu a, studio a ahilou le kari kara chu neo khat, um thu ahin na live a sah ding a vang chu aha ha in hijongle, stage a um kahi phat na chu request jong joi a chu kan sah ding hin tin. A track chu kahol hi chu. China chu. Okay, okay. Jalai a loyang ei thansah. Tila chu, keiman hin sa ing kate. Hello, hello, hello. Tula nom chula. Keima lunggel, keima ngaito, keima deidan a thil alhun jeh lou thei. Kingaisetna in hinkho kana mang jitai. Lungmonna ding holin kana lamvai jing, hinla mu jou lou ka Pathen lang kom tilou lungmonna ding umlou. Na thilgon dan ho kana hethem jeh poi. Kahinan tah lallom lou ngailutna neichan hi. Kalhahsamna velou kahi, nakhel lam vangbohna lhingset neichan hi. Jalaiya loyang neithansah chungma Pathen, kahina khel lama phattheina eichansah nahi. Mite musitna le thelum tah hijing jongleng, nang a ding a chatei tah hina kachang. Nang a ding a chatei tah hina kachang. Muthim lah a kana lamvai pen in jong, khovah loupi neimusah in, lungdong lengvai a kaum pen in jong, na ngailutna o nem in eikou. Asang e, aloupi ngailutna. Jalaiya loyang neithansah chungmang Pathen, kahina khel lama phattheina eichansah nahi. Seiya seichim jou lou nei ngailutna, seilang jong hoichim ponge. Chihna hetnan jong pholdoh jou lou, na lenna le na loupina ho. Asang e, aloupi ngailutna. Jalaiya loyang neithansah chungmang Pathen, kahina khel lama phattheina eichansah nahi. Mite musitna le thelum tah hijing jongleng, nang a ding a chatei tah hina kachang. Nang a ding a chatei tah hina kachang. Kati pai. Chu kei lasa, chu ahitan, tua hi request abana, ina cha diu ahin. O Cross kiti chu anjua pasa chu request asot behseh in anga lal mong mong tan na. Chu len hung kiging in tin, O Cross pen chu hin sa in tin, achai in lang phat le, Ngainu in jong anjua request pen chu aman jong chu ahin sa ding ahin, nang lai jon, kei lai jon tia ama ahin sa jou ahile, aban bana i hung cha diu hin tin, tun U Len in na phat hung kilo le chun. Kipa um inte. La ro ta. Ahin request pa hi leiset kichaina langa um ahin, hichan gama request ahin bol ahi jeh a chu, amaho mission field a um ho ahi jeh a chu, amaho mission field a um hon request ahin bol ahi jeh a chu, amaho vet, amaho ngai di mong mong a U Len in present ahin bol ding ahi. Mi tamtah in na chonsetna ngaidam ute, khenkhat in jong nang din vangam umlou ding ti diu. Kinepna bei in kana chon tai, hinla ka Pakai in asei. O cross, O cross, huhhingna nang nahi, ka themchanna nang nahi. Kei din hinam na thisan lonna lhan, tun sochatna ka chang tai. Ka Pakai in lainatah in eihin kouve, na umchan ho, na chonchan ho khel tan eiti. Ka kouna ong a lou ding nahi, tin ka Pakai in asei. O cross, O cross, huhhingna nang nahi, ka themchanna nang nahi. Kei din hinam na thisan lonna lhan, tun sochatna ka chang tai. Tucha choi le tange, ka cross loupi tah chu, sachim thei taponge, ka hin lai sungse, thangvah tange, tonsot, a tonsot in. O cross, O cross, huhhingna nang nahi, ka themchanna nang nahi. Kei din hinam na thi ta. O cross, o cross, huhhingna nang nahi. Solchahna kachang ta. Tun solchahna kachang ta. Wow, kipa um e. Request dungjuiyin, Ulen in, O Cross, O Cross ti la chu, hoilang tam request hin bol ho chu kahei pang kit tan, amaho mission field ho ngai dinga ahin sah lhah tah jeh in, mission field langa kona hon kipa thu ahin sei thei lou jeh in, amaho thalhengin keiman Ulen chunga kipa thu kahin seiyin, kipa um mama jingin, Ulen tuni lha phat na, na phat man tamtah nahung peh a, RB Media live a, as a invited artist, na talent ahilouleh na thepna mangcha a mipi nahung su, ipi ti sei ding ham, nahung suhel a mipi ho live concert na pan nahung lah jeh in, RB Media thahel in jong kipa thu kahin sei kit in, mipi ho thahel in jong kipa thu hin sei kit uvin. Abana tua hi nungah Ngainu in, nang laijon, kei laijon. Eh, hinam? Nang laijon, kei laijon, ti la chu ahin sah ding ahin. Ama hung kigot jing laiyin, tuni lha a hiche lai live hung ve ho jouse hi, a channel hi nahet soh kei diu ahin, RB Media ahin, RB Media hi atahtah mu kha nailou jong mi tamtah um ding ahin, a channel na subscribe vang uva hi ama amel namu kha lou diu katahsan in, ama hung thangpah kha ve. Chi, hoiche mai na lim. Chi e, RB Media, ama hi a channel neipa ama ahin, ama channel hung subscribe jouse, thank you so much, ama thahel in kipa thu kahin seipeh e. Nangho jal a hichan hi hung gei ahin, tua hi ama channel a live kahin bol uva, nangho kahin suhhal lou nahi uvin, tun ha boring that hijongle na tuchan a live hung jao ho chunga kipa thu isei uvin, tua hi Ngainu le Nukimchan in, nang laijon, kei laijon, kikhen thei hipoi, ti la chu ahin sah lhon ding ahin, ading thei thei na ding u hitin, atou thei thei na tou u hitin, mipi ho jousen ama lilim na ibonchauvin i phone ho na ve tau hite. Hello, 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 hello. Hello, hello. Tu chu le pia tu tu ta. Kichoi yo nang en nang san. Ama kei jen. Tuni lha a la kisa ding hi kibaihat lou ngan chang ahi. Mo na sei vin. Tuni lha Robert nin ka o soft sa ba. Soft ba. It's 10:06 PM. Hello. Nang laijon, kei laijon. Ka sah khel lhon jongle, nana hethem diu jeh chu a lyrics jong umlou, bai jong ka baihat lhon lou. Keini sah jong hilou, ajeh chun hena. Ajeh chu, asanu nu hoi nei lam in jong nana vetna le, ana lhase hi o. Ana lhase. Nang laijon kei. A track la. A track hi kit lou. Asan ma kana kitha kit. Nang laijon kei, kei laijon nang. Chung Pathen ka gamsung hin hei khom o. Sanga seitui nou bang vei khom ding. Agam mang thing banga pal khom ding. Hei ajang gam lei pa bang pa khom taute. Nang lai Gamgi bang a khan go, nalka bang a khan go. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka lai son pang khom tau hite. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka lai son ding khom tau hite. Tuna i pu i pa te lamtol khat na hei khom in, kan khu nun khu a sui in, tua iti hita mo, situi nu bang lung khom tau hite. Chung Pathen tunsa Kuki nam ihi. Namdang ten ei nuisat gam tauve. Nang ei ngam hinam o, o laizon, hei ka laizon lung hin gel ti mo. Nang laizon kei, kei laizon nang, o kikhen thei lou ding. Sampi bang a khan go. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka laizon pang khom tau hite. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka laizon ding khom tau hite. Hinkho ana molem ho, i haimil diu hitai mo, zalen na ding anga un, zalen ni ting lung oi tavinte. Chung Pathen. Chung Pathen ka gamsung hin hei khom o. Sanga situi nu bang vei khom ding. A gam mang thing banga ba khom ding. Hei a jang gam lei pa bang ba khom taute. Nang laizon kei, kei laizon nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a khan go, nalka bang a khan go. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka laizon pang khom tau hite. Ngol lai hin khu ho pai lhau tin, o ka laizon ding khom tau hite. Ka kipah uve. I nam khankho Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, malama eidinpi jing tau hen. A track khat ka nei chu lyrics. A lyrics chu hoilang gai tam hin hol nge a. Ei khat pa a. Ei hua pa bo. Ei hua pa. Jinglang le khun ana nasa di. Kikal kai diu chu. Sum hol kitam ei ti diu. Sum hol na la ti chu la. Khei e, ka nam mite ho hung uvin. Hepun bang chan kithukhom tau hite. Pal bang in nang khom tau hite. Sut lai bang to. Hekin hol RB Media chu keyboard playing i gam hello ham requested by Zongem family. Live ham ai chun sa. Alas phat le i gam hello ham. Zongem family chun hena Francis e. Koi ma Francis. I gam hello ham, i gam hello ham. Pao jouse a pa. Sound check. Ala. Chi ha lo cho sound. Khai e, ka nam mite ho hung uvin, lhepon bang chan kithukhom tau hite, pal bang in nang khom tau hite, i melma sut lai khum bang do khom tai te. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding khul jing khu pem banga. Miten thingthet sa nol bang ei bol u, i lai dit damlou hai mo ka nam mite. Miten thingthet sa nol bang ei bol hi, na lai dit damlou hai mo ka nam mite. Solam lhum lam a um ka nam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Sihtui bang chan kikhom tau te tuni hin, i gam i nam huh tau hite. I gam hilou ham, i bol nau gam hi, i ding khul jing khu pem banga. Miten thingthet sa nol bang ei bol u, i lai dit damlou hai mo ka nam mite. Miten thingthet sa nol bang ei bol hi, na lai dit damlou hai mo ka nam mite. Sunin mano ti i gam le nam din, khat le khat kivo jang na tu tau hite, koima kikhen thei i poi. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding khul jin khu pem banga. Miten thingthet sa nol bang ei bol u, i lai dip damlou hai mo ka nam mite. Miten thingthet sa nol bang ei bol hi, na lai dip damlou hai mo ka nam mite. Tu dil dil tau te tuni hin, nang lon hi chu kei lon hi jong hilou ham, chol khom tau tin num khom tau te. I gam hilou ham, i bol nau gam hi, i ding khul jing khu pem banga. Miten thingthet sa nol bang ei bol u, i lai dit damlou hai mo ka nam mite. Miten thingthet sa nol bang ei bol hi, na lai dit damlou hai mo ka nam mite. Miten dit damlou hai mo ka nam mite. Abana request, ma'am. Vahchoi la khat. Kahin dei lhen nom e. Ala min hin sei o gun. Nang lai. Igam hilou ham, please. Igam hilou ham. RB Media kasah chai tau chu la. Then RB Media chu keyboard playing. Kikhen thei hipoi. Kikhen thei hipoi ti chu chi. O ka laizon. Kikhen thei lou chu track chu. I ding i thim thum. Tuibung kigom thei. Ana, kei langa ka um jeh a hi ka san chu. Langa ka um le, ka vah kit chu. Chu la na vah nai ve, chu lai chu na vah nai. Langa ka kikhin le, ka vah chi lang ka um le, ta chu ka mai ka san jing chu. Okay. As you request. Request ahi toh dungjuiyin, kikhen thei ipoi. Asa jong chu kahi lou jeh uvin ngai lou mai thei na jong le. Keima ho thei dan cheh a kahin sah diu ahi. Refreshment hoiya neh diu ham? U Robert in eilhapeh nom tapouvin a track hi. Sorry, sorry, ka mute chu o. Play le. Tuhin alung ahung kikhel in eihin lhapeh kit tauvin. Ama hi kha ve ve le. Ama. Angaina hi. Hello, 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 hello. Ngailutna huithi hung nung loi o, ka laison ngaito chang bang eikhen ding hitai mo. Ka kouna kumkho asot e, banjal kahin sang jing e, nei tongdon lou ding hitai mo. Kikhen thei ihi poi, o ka laison. I ding i thim thu, tui bang kigom thei lou ham, nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou deh lou ding, ngailut banjal in nei hin sang kit o, sihtui bangin kigom kit tai te. Gam nei mun ahi lou, i bolna gam a mun det ding i nei jou nai poi. Soh le kol banga kivol ten, zalenna i mu nai poi, i ding dou gal bang i hi ham. Kikhen thei ihi poi, o ka laison. I ding i thim thu, tui bang kigom thei lou ham, nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou deh lou ding, ngailut banjal in nei hin sang kit o, sihtui bangin kigom kit tai te. Tun thusim mittha te nupa bang, i lou vam thai dinga i gel jing hitam. Na lai dip dam lou lai hei mo, khonung i khankho ding hi, avel vel in gel pha kit o. Kikhen thei ihi poi, o ka laison. I ding i thim thu, tui bang kigom thei lou ham, nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou deh lou ding, ngailut banjal in nei hin sang kit o, sihtui bangin kigom kit tai te. Ngailut banjal in nei hin sang kit o, Chih tui bangin kigom kit taite. Thank you, thank you so much for watching our video. Hello. Tuni lha a live in vaho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Na umna mun cheh uva na ve uvin lang. Na dei be kit uva le aban jong le ibol jing thei u hena. Ajeh chu ka koma nu hi a o hi tan thei lou. Ama hi la 70 sa jong le a o hi kikhel lou. Ahivang kei chu la khat le ni kasa le kichai ta chu. Chu khu veo. Piong. La tampi tah an request. Hem khu chu. Kipa thanom in jong an sei, aban le. Leiya ima nei hi jong leng jong an sei. Ngailu le Ningneikim in asah tah chapate, tah chanute hung sao. Tah chapa, tah chanu. Hingchung pa kiti chu kahin dei lhon uve. Even ke Ugun kum sa. Ugun nadam hinam? I see you. Even ke Gugun Khongsai Ngainu asah hin thingpah kiti chu kahin dei lhon uve. Keiho Assam Mission Field a konin neihin sahpeh tei le chun kanom e, kanom uve Ngainu. Ahin sah ding ahi. Asah chai tai. Hin thingpah na nasah lou pi. Kipah thanom in ti chu khatvei gasa de na. Khatvei ga rock de. Ka san nge. In jou phat le macha kisa ngap talou de. Refreshment kahin neh jou phat nu le. Ngainu in hin thingpah na anu langa ko refreshment in kichoi tai. Hello. Kipah thanom in ti chu kahin sah han de he, ken first sangin nang second aman le. Na. Hello, hello. Jan sot che che le concert ne no che che. Ngainu Haokip Gas Mill te chu hin sa o, asa tai e, nu u ana sa hi vo kan sa sa ta lou diu he. RB chu ka deicha e, wow, U Robert na deicha ve. Son Minlen chu in lang sol kom uvo agei te. Mister Barber, Son Minlen chu in lang sol kom uvo agei tai e ti e. Moinu Singson, please. Hey, Mrs. Retracted. Chong Rose Paite, Kimchan vang hi azizi a um e, deu lou chanu. Ipi kideu di ham, but kipa me. Ken ka nei chu. Kipah thanom in sa han nge na. Ana ngai chip na. Lung kipah thanom in i boina dalhan. Pakai vahchoina la sao te. Lung kipah thanom in i boina dalhan. Pakai vahchoina la sao te. Lung kipah thanom in i boina dalhan. Pakai vahchoina la sao te. Nang le kei a ding chu Pakai na hi soh kei nai. Kipah thanom in la sao te, alungsetna lhalim noiya. Pakai min theng vahchoi u te, boina lungkhamna jouse, kinah kibouna jouse, dalhan la sao te. Lung kipah thanom te phattheina chang ding. Akipana Pakai jal a. Lung kipah thanom te phattheina chang ding. Akipana Pakai jal a. Lung kipah thanom te phattheina chang ding. Akipana Pakai jal a. Ka Pakai chu kei dia, ka monna le ka kiselna golpi. Kipah thanom in la sao te, Alungsetna lhalim noiya, Pakai min theng vahchoi ute. Huina lungkhamna jouse, kinah kipouna jouse, dalhan la saute. Athutip thon ngailou Pakai Pathen chu keiman kahe, keiman kahe. Athutip thon ngailou Pakai Pathen chu keiman kahe, o keiman kahe. Athutip thon ngailou Pakai Pathen chu keiman kahe, keiman kahe. Amasan kipah in avahchoi la chu sa poupou ve. Kipah thanom in la saute, alungsetna lhalim noiya, Pakai min theng vahchoi ute. Huina lungkhamna jouse, kinah kipouna jouse, dalhan la saute. He, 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 kipah thanom in la saute, alungsetna lhalim noiya, Pakai min theng vahchoi ute. Huina lungkhamna jouse, kinah kipouna jouse, dalhan la saute, la saute. Kalalem, Thang Haokip Chikim concert ni chu lunghel a um e, kimchan chila ngaitha. Kon Chikim. Chikim concert ni chu lunghel a um e, kimchan chila i ngai le. Hiche ona lunghel um e phat jong achi tan, Paominlun achanga a rock ta. Cho e, nopval, rock thet e, nopval. Thang Haokip. Kipat dan chu kine. Ma'am, kei jong promotion nei hin bol lo channel hi. Ho hi. Ho hi. Hello guys, tua hi. As comment, ikhat hoi kasim chu, live chat hoi kasim chu. Ka ngah lal tave chan Ngainu chu hin sah sah to. Tua hi nomo sah hi vo refreshment langa ki namu va chu ka neh diu, ka neh chai phat le ka hung rock kit diu. Tujan hi baro chan i sah diu ahi. Mangpha. Na en ta lai. Na en ta. Benny le Choina chu sa tem. Benny le Choina chu sa tem. YouTube ma te. We are heading to love song. Nia vo pau. Hello, hello. Chilang ho khun. Refreshment hon jong ne intin. Ajou a, kei hi la khat ngai kasa in. Pu Benny Khongsai. Jan hi chu ama birthday ahin, ama birthday geldoh jal a chu na pum mai nge ti Benny la choina chu kan sah lhon ding. Upa nin keyboard meh ding. Anung langa background a choloi ni thei ni a kon na view uvin lang, keinin chu la hi background a la kan sah ding. San mang ham mo ka thusah hi, jou thu lam leng himai le ka nom. Thong go ham mo ka somai along hi, o jatam lunglai giltui bang adap me. O na vanglai ni sun bang achom ngei e. Na pa mai nge kholsin chang ding, chavang a si bol lou bang chu lou lai. Kei Hello, hello, hello. Di chu la. Tai sa nan. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Tua kan sah lhon ding hi, Na Pa Mai Nge ti la chu cover kan bol ding ahi. Official tah a kan cover lhon ding ahi. San mang ham o ka thusah hi, jou thu lam leng himai le ka nom. Thong go ham o ka somai along hi, o jatam lunglai giltui bang adap me. O na vanglai ni sun bang achom ngei e. Na Pa Mai Nge kholsin chang ding, Chavang a si, bol lou bang chu lou lai, ei beni hoi a, vai bang tham nahi. Na se nang koi a kap kap me, hetpi jou lou, na von choi cheng to, jan pung 8, pung 9 ton ting le, ka hin ve jing uve cholai, jan pung 8, pung 9 ton ting le. Kimuto jing u te cholai. Na khulsin ni tuni ngui si, lenlhang kum kho, khu gem nung bangin, jadam khan kho, daijin a thip jou te, na min ngei beni. Vang kholai a thong e, na vang nei nai, lon hin ka long long e. Na pa mai nge, khulsin chang ding, chavang a si, bol lou bang chu lou lai, kei beni hoi a, vai bang tham nahi. Na se nang koi a kap kap me, hetpi jou lou, na von choi cheng to, jan pung 8, pung 9 ton ting le. Kimuto jing u te cholai, jan pung 8, pung 9 ton ting le. Kimuto jing u te cholai. Sang mu lep ding ka hin phal poi, na kilom poi, chi mai dingin, ko se lung hei lou na hile. Damsel in chi mei tan gul dei, mu lep ding na hi time, chavang a si. Nang louvin jan se lung ka mong jou poi. Mu lep tan ka lungset chavang a si. Na pa mai nge, khulsin chang ding. Chavang a si, bol lou bang chu lou lai, kei beni hoi a, vai bang tham nahi. Na se nang koi a kap kap me, hetpi jou lou, na von choi cheng to, Jan pung 8, pung 9 don teng le, kimuto jing ute cholha a. Jan pung 8, pung 9 don teng le, kahin ve jing uve cholha hi. Kipa um e. Achaina chana live hung ngai ho, nabonchau chunga kipa thu isei uvin, tuna live kahin bol u chu hichan chu hitai intin. Memory la ding kikoi te. Tana ngai lo. Piano na. This is just for memorial, okay? Keini kikah a kan memorial le kakisah ding hi bou e. Nunlui ngailou aum lou ve, neosen khankho ngailou api val. Nunlui ngailou aum lou ve, neosen khankho ngailou aum lou. Nunlui mel a lunghel lou aum lou, lunghel in sim laiya lonlhi along e. Sun ni tumin muikha jing jing, lai a lang e, senna bang lui lai, jan khu sonin phai mi ka sing thei lou, tei khu va dong in jong kin nang hin gel ling. Vang khu jol ngai in ka ngai le na, ka hinna ahin gal do jing u. Kum kun khen tumin lai hin leng vang, ang koi jin kin nang hin pom vange, lungsong bang kigo ka lungdei nu, gamvang la a kin nang na pul ka dou.